Шупашкарта эрех вырӑнне спирт шӗвекӗ сутнӑ икӗ арҫынна судпа айӑплаҫҫӗ. Вӗсем 2015-2017 ҫулсенче Чӑваш Енре контрафактлӑ продукци сутнӑ. Кун пирки Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗ пӗлтерет. Шупашкарта пурӑнакан 55 ҫулхи тата 41 ҫулхи арҫынсем сывлӑха сиен кӳме пултаракан шӗвеке коньяк, водка, виски тата текила пек суйса сутнӑ. Ун хыҫҫӑн вӗсене полици тата следстви комитечӗн ӗҫченӗсем тытса чарнӑ. Обысксем ирттернӗ чухне саккуна сыхлакансем 360 ытла ҫур литрлӑ бутылкӑсем туртса илнӗ тата 20 ытла 5 литрлӑ эрехлӗ канистрсем. Ҫак канистрсенче ҫыннӑн сывлӑхӗпе пурнӑҫне сиен кӳме пултаракан имҫамсем тупнӑ. Тӗслӗхрен, пысӑк концентрациллӗ метанол, ацетон тата сивушнӑй маслӑсем. Суд 41 ҫулхи арҫыннӑн квартирне, икӗ машинине, ҫӗр участокӗн пайне арест хунӑ. Айӑпланакансене валли вара килте арест йышӑннӑ. Халӗ уголовлӑ ӗҫе тӗпчесе тухма суда янӑ.